Aap, takusinnaasatsitat aamma. Ja, ataasinngornermi Ilulissani qaannat unammersuarnerannut aallakaatitseqqinnissatsinnut tamassi tikilluaritsi. Ullumikkut Ilulissat Putsikujuppoq. Putsikujukkaluarluni anoriaqarpianngilaq, taamaattumik isikkivipput maannamut ungasiaraluartut ukua naatsumut paarrunneq ullumikkut ingerlanneqartussaavoq. Naatsumut paarrunnermi meeqqat, tassa meeqqaniit inersimasunut ullumikkut ingerlanneqartussaassooq. Tassa massakkut tusaasinnaasasitut aaqqissuisut piareersaapput. Kaaleerarpik, illit aallartussat atit taagorsinnaavatit? Aap, tassa niviarsiaqqat sisamaninngaanniit arfininnut ukiullit massakkut paarrutissapput, taava uku peqataassapput. Neli G. Zeeb Uummannaq. Taavalu Uka Maaja Titussen Qaqortoq. Aamma Maaliannguaq D. Jensen Ilulissat. Taakkua saniatigut aamma peqataasoqassaaq tassa innorluutilik kørestolimik ingerlatilik tassa qajartorniarpoq John Jensen Ilulissat. Tassa aallarnissaat utaqqivarput. Tassa oqaatigisinnaavarput massakkut putserpoq. Sapinngisamik assiliissutit, assiliiumaarpoq qanillillugu. Aap, tassaana aamma angallatit angisuut avaqqissimagunaramik. Angallatit malii massakkut takkusimaartut. Ukuusut piareersimaqquleraqqut, Danny Kramer, Nuuk. Naama, Erninnguaq Geisler, Qaqortoq. Akkutaq Broberg, Nuuk. Knud Jensen, International. Diego M. Frederiksen, Qaqortoq. Søren M. Frederiksen, Qaqortoq. Taakku aamma piareersimaqquleraarput ukua tikippata aallartinnissaanut, aamma taakku taanna aqqutaa atuarlugu ingerlasussaapput. Tassa paarruttussat uku niviarsiaqqat nukarliit siumuinnaq Nuunnguup Kangiat Tunginnguaninngaanniit aallassapput taavalu apuuttarfimmut apuullutik. Tassa oqaluffiup ataanut. Aap. Ja. Suu, pissanganaq. Aap, umiatsiapittut tippinik qajunneqalaassapput. Aaqqissuisuninngaanniit. Tassa aallangaliivissapput. Tassa oqaatigineqareersutut pujungaatsiarami. Tassa neriuppugut kisianni ullup ingerlanerani pujuerumaartoq. Silassaq taama isikkoqarpoq aamma neriorsuivoq. Neriussaagut eqquutissasoq. Tassa paarruttussat tullii piareersarput aamma tassa nukappiaqqat. Sisamaninngaanniit arfininnut ukiullit. Qulinut. Quleqeqqa aallarnissaq. Ammanerpaat. Piareerpata kalerrinneqassuugut. Immaqa massakkut atii taajoreersinnaavakka taakku unammisussat. Ilisariteqqilaarlugit. Nili G. Zeeb, Uummannaq. Uka Maja Titussen, Qaqortoq. Maaliannguaq D. Jensen. Tassa ullumikkut DM-i silamik ilimasaarutaa naapertorlugu ullaap tungaani qulisimasussaavugut soorlu massakkut putsertoq. Neriussuugut ualimut seqinnilissasoq. DMI-p silamik ilimasaarutaa naapertorlugu tassa ullaap tungaani uali tungaanut qulisimakannissooq anoreqarpiarani. Kisianni tallimat missaanninngaanniit seqinnilissagatinneqarpoq. Kisianni taamaattoq manna oqaluffiup ataa innukkiartuaaginnavippoq aamma naatsumik paarrunnissamut piareersaramik. Paasisik kivilaartassuaat taaneqaraangamik Nele G. Zeeb Uummannaq. Uka Maja Titussen Qaqortoq. Maaliannguaq P. Jensen Ilulissat. Femmimik aallartippunga. Fem. Tassa aallartilerpaat. Fire, tre, to, en. Aallarniaritsi. Aap, aallarput. Tassa parruttut nakkutigineqarput angallatinik arlalinnik aammalu sungiusaasui qajartorlutik malinnaapput. Putsilaarami. Aajuku. Massakkut unammipput niviarsiaqqat sisamaniit arfinilinnut ukiullit. Aap, tassa takujuminaalaaramik pujornermik. Nalakkiartorpaluppoq. Apuukkiartorpaluppoq. Uka Maja Titussen Qaqortoq. Aap, tassa oqaatigineqarpoq siullersaasoq Uka Maja Titussen Qaqortuminngaanneersoq. Aap. Erserput taaka. Aana aamma takusinnaavarput tassa paarluavilluni ingerlaartoq. Saniani tassa sungiusaasua nakkutilliutigisoq. Inequnaaq. Aap. Tassa Uka Maja Titussen Qaqortuminngaanneersoq siulersortaalluni tikiffissamut qanilliartorpoq. Ilaminiit siulliungaatsiarpoq. Aap. Ilaminiit siulliungaatsiarpoq. Taamaammat tassa ilai Qaqortormiut qiimmassaapput. Aap, aajuna tikilivippoq Uka Maja Titussen Qaqortoq. Tikilivippoq. Aap, aajuna tikipput. Aap, tassa. Niviarsiaqqani sisamani arfinni ukiulinni pissartanngorpoq. Naatsumut paarrunnermi Uka Maja Titussen Qaqortuminngaanneersoq. Aap, kinamitaava tullinnguuppa? Aamma aakakku tulliusut. Soorlu Nele G. Zeeb siulliulaartoq. Aappaat kisianni sukkarsartorujussuulluni malippaa. Tassa aaqqissuisunit malunnaasunit oqaatigineqarpoq tassa tulliuttut unammisut. Unammersuartupilussuupput. Tassa Nele G. Zeeb Uummannaminngaanneersoq aammalu Maaliannguaq D. Jensen Ilulissaninngaanneersoq apuunniuttussanngorunarput. Illersuisui timaaninngaanniit tassa ilungersorpaloqaat. Naap, soorlu. Maaliannguaq D. Jensen siullinnguallalaarsimasoq. Aap. Tassa tikinniuppalupput Maaliannguaq D. Jensen Ilulissaninngaanneersoq siullinngorpasippoq. Tassa tulleralugu Nele G. Zeeb Uummannaminngaanneersoq. Quttaserput aakakku ilaqutaat. Aap. Pikisimagami. Tassa Maaliannguaq D. Jensen apuulluinnalerpoq. Aap, aana. Puttaqu tassa nalleruniuk tikissaaq. Aana. Aap, tikippoq. Tikippoq. Tallini paatini qullarpai. Tassa normu 2-nngorluni tikippoq Maaliannguaq D. Jensen Ilulissaninngaanneersoq. Ukua isiginnaartut aallartitsisarfimmut assiuteqaramik illualaaritsi. Tassa Maaliannguup ilaqutarisimaguniarpai quttaserlutik tikilluaqqusigamik. Aap. Tassa Nele G. Zeeb Uummannaminngaanneersoq. Tassa apuutilerunnarsiuk maanngaanniit ersernerlulaarami. Tassa Kaalera utaqqiisaa Nelep ingerlaarnerata nalaani. Aana, tassa qasuersaaqqaalaartariaqarsimavoq. Aap. Tassa nummer 3-oq, Nele G. Zeeb, Uummannaminngaanneersoq. Aap, tikippoq. Aap, tassa nummer 3-nngorpoq, Nele G. Zeeb, Uummannaminngaanneersoq. Massakkut tullinnguuttut takusinnaasatsinnik ikiorarlutik aallartereerput, nukappiaqqat sisamaniit arfinilinnik ukiullit. Ukuusut Danny Klammer, Nuuk, Erninnguaq Geisler, Qaqortoq, Akutaq Broberg, Nuuk, Knud Jensen, International, Iko M. Frederiksen, Qaqortoq, Søren M. Frederiksen, Qaqortoq. Taakku piareeriarpata allarma piareeriarunik umiatsiaaraq initaasalik una malikkumaarpaat. atuinnartussaagamikku. Aap, tassa massakkut tullinnguuttut piareeqquneqarput. Tassa nukappiaqqat sisamaanngaanniit arfininni ukiullit. Tassa Parruffik taanna atorniarpaa taama. Tassa nukappiaqqat sisamani arfininni ukiullit ukua peqataassapput: Danny Kramer, Nuuk, Erninnguaq Geisler, Qaqortoq, Akutaq Broberg, Nuuk, Knud Jensen, internationalit, tassa taakkua peqatigiiffimmi ilaasortaaffeqanngitsut. Diego M. Frederiksen, Qaqortoq, Søren M. Frederiksen, Qaqortoq. Tassa taakku massakkut parruttussat tullinnguuttut, tassa naatsumut parrunneq. Tassa Nuunnguup kangiatungaaniit aallassapput. Aap, tassa niviarsiaqqat atugaat atussavaat, taama kalerrinneqarpugut. Tassa parruttussat ullumikkut amerlapput. Tassa meeqqat niviarsiaqqat nukappiaqqallu pereerpata. Tassa 13-14 ukiut tikillugit pereerpata. Taava inuusuttuaqqat nukarliit 15-17 ukiullit arnat aammalu angutit inuusuttut tassa taakkua parrutissapput. Taavalu inuusuttut 18-iniit. Aap, 19 inuusuttut ukiut. Angajulliit arnat angutillu. Taakku pereerpata inersimasut 20-ni 34 ukiullit arnat angutillu. Taakku naammassippata utoqqasaat nukarliit. Angutit. Angutit taavalu arnat. Utoqqasaat, ja. Taava taakku pereerpata utoqqasaat angajulliit 50-ini 59-ini ukiullit. Tassani angutaannaapput. Naa, utoqqatserpunga allortoorpakka arnat arnartaqarput aamma 50-ininngaanniit 59-ini ukiullit. Tassa taakku pereerpata aamma utoqqasaat angajulliit angutit taakku angutaannaapput. Pissanganassaaq tassa qanoq angusaqarumaarnersut. Tassa nukappiaqqat sisamaniit arfininni ukiullit piareerluinnalerunarput. Piareeriarpata aallartissavaat. Tassa aaqqissuisut akunniliullugu nipilersuummik atugaat tassa Qajaq Gabriel. Gaabip. Gaabip. Suu. Taalliaa. Amerikkarmiut erinaatigigunarpaat. Suu. Tassa nuannersorsuugami taanna nipilersuut. Aap. Kaaleeraq, meerannguaniit taamatut unammisitsisarneq aamma meeqqaniit aallartilluni sungiusaanerit qanoq iluaqutaalluarsinnaava? Tassa meeqqat naqqaninngaanniit aallartittut, soorlu mikisunnguunerminninngaanniit aallartittut pikkorissorujussuanngortarput. Qajartoriaatsit aammalu nunami timersuutit allunaariaqattaarneq aammalu saaqqusersorneq tassa siusissukkut ilikkartarpaat. Pingaartumik tassa allunaariaqattaarneq imaat ajornakusoorpoq, tassa nukittusariaqarpoq qaallunilu. Tassa taamaakkaluartoq mikinerminninngaanniit sungiusaraangamikku pikkorissorujussuanngortarput. Taavalu nangiarunnaariartarlutik. Aap. Ima. Aap, massakkut siulliullutik avanikkut ikinikut eqqarsaatigalugit nukingilaartarnissaq unammisuni kinguaakkiulliuallaarani pingaarpoq assaalernartarami aamma meeraalluni. Taamaammat taajoqqilerpakka piareerneqaqqunikut Taani Klauer, Nuuk, Erninnguaq Geisler, Qaqortoq, Akutaq Broberg, Nuuk, Knud Jensen, International. Viggo M. Frederiksen, Qaqortoq. Søren M. Frederiksen, Qaqortoq. Taakkua piareerunnaarsipput. Aap, tassa piareeqquneqarput parruttussat. Aallarluinnilissapput. Aap, taajulerpakka, taajoqqilaalerpakkaati, umiatsiaaqqat ingerlateqqilaartarumaarpaat uannut kikkuuneri. Taava atini sissuertuisa kaammattunaassuat taaneqarpata unammisussat paatitit qullanaartassagaat. Peqataanersi. Tassa taaneqartut paatitik taaneqaraangamik. Aallaqqaataaniit. Paatitik qullartassavaat. Ja, qullarpaa. Erninnguaq Kaasta, Qaqortoq. Aamma. Akkutaq Broberg, Nuuk. Tunuani. Una, una. Knud Jensen. Knud Jensen. International. Viggo M. Frederiksen, Qaqortoq. Viggo. Op. Søren M. Frederiksen, Qaqortoq. Aap, Søren M. Frederiksen. Søren M. Frederiksen. Qaqortoq piareeqqanerpaa. Anngooq. Taavalu Anngooq piareeqqavoq. Ilulissat. Aap, taanna eqqaareerigara John Jensen. Innorluutilik. Taakkua ilagisussaasimavai. Piareersimaleriarmata, assaalerpallaannginnerani, aallartilerpagut. Tassa John Jensen kørestolimik nunamikkaangami ingerlateqarsimavoq. Ippassaq naapikkakku assut pissamaartupilussuuvoq. Aap. Ja. Aamma maani nammineq kajumissutsiminnik suleqataavoq. Aap. Ja. Ataasinngooq pujornermut suminnarniarnerluni paatsiveertaraluarsimagamiuk siusaatilaariarlugu. Tassa aallarluinnalerput. Pujungaatsiarami tassa. Aap. Femmimi aallartippunga. Tassa aallartinneqalerput. Fem, fire, tre, to, en, aallarniaritsi! Aap, tassa aallarput, naatsigut parrunneq. Nukappiaqqat sisamani arfinilinni ukiullit massakkut parrullutik aallarput. Nukappiaraqqat. Siulliulluni tikiartorpoq, siullinngorluarsimalluni, Danik Klammer, Nuuk. Aap, tassa Nuumminngaanneersoq Danik Klammer ilani katangaatsiarlugit apuukkiartorpoq, aanalu massakkut takulluarsinnaanngorparput. Ingerlalluartorujussuaq. Taakkua nukappiaqqat pakkutaqanngillat, tassa kingunaveeqquteqanngillat, tassa isumaqarpoq sungiussereersimapput pakkutaqaratik paarnissaminnut. Tassa apuulluinnarpoq Danik Klammer Nuumminngaanneersoq apuuppoq. Taava maliinnarlugu aamma talini paatini qullaarlugu tikippoq massakkut. Aamma Akkutaq tikiliippoq. Sukkasuumik ingerlalluni. Tassa Johniusimassaaq. Suu, ilaa taanna. John Jensen. Aap, John Jensen apuuppoq. Taava aana tulliulluni Akkutaq Jensen internationali tassa peqatigiiffiit avataatigut peqataasoq. Triulluni aamma tikikkiartorpoq. International. Aap, Knud Jensen International peqataasoq. Tassa peqatigiiffiit avataatigut peqataasoq massakkut apuukkiartorpoq. Takusinnaavarput taanna pakkutaqartoq. Tassa kingunereqquteqartoq. Massakkullu John Jensen apuuppoq. Qummoortulerput. Noi. Taava aamma tikikkiartorpoq. Arfaninngaanneersoq. Nummer 25, Søren M. Frederiksen, Qaqortoq, iliippoq. Aap. Assa. Søren M. Frederiksen, Qaqortuminngaanneersoq. Tassa apuuffissaminut qanilliartorpoq. Qaqortuminngaanneersoq tikiliippoq. Nummer 25, nummer 9, Søren M. Frederiksen. Qasuersilaannguartarluni målit tikilluinnalerpai. Tassalu massakkut apuuppoq Søren M. Frederiksen. 21. Aap, tassa tulliulluni tikikkiartorpoq Erninnguaq Geisler Qaqortuminngaanneersoq. Tikiliippoq. Aputiliippoq Erninnguaq, sulilaa. Aap, ilungersorluni tassa aana apuukkiartorpoq. Pakkutaqarpoq. Erninnguaq Geisler Qaqortuminngaanneersoq. Qasuersilaannguartarluni apuutilerpoq. Tassa aana ajugaasoq kivillugu qummukaappaat. Paatini qullarlugit. Erninnguaq Geisler massakkut tassa apuuppoq Qaqortuminngaanneersoq. Ivaluti Larsen Qaqortoq, Arnannguaq Jensen Petersen Ilulissat, Kakillarnaq Jakobsen Qaqortoq, 7-9 år, taakku piareersarput. Aap, taava massakkut parruttussat tullinnguuttut. Immaqa ingerlaarfissaat ukua tullinnguuttut ingerlaarfissaat. Ingerlaarfissaata grafikkia nuisilaartuugutsigu. Arfineq-marlunniit qulingiluat tungaanut ukiullit. Aana nuivoq. Aap. Tassa ingerlaarfissaat. Tassa aallassapput Nuunnguup avataaninngaanniit. Tassa napparsimaviup ataani. Ja, Nuunnguaq. Suu. Ja. Nuunnguup avataa tungaaninngaanniit maanga apuuttarfimmut parrutissapput niviarsiaqqat arfineq-marlunninngaanniit qulingiluanut ukiullit. Ukuusut Simigaq Broberg Ilulissat, Ivalu T. Larsen Qaqortoq, Arnannguaq Jensen Petersen Ilulissat, Kakillarnaq Jakobsen Qaqortoq, tassa taakku parruttussaapput. Taavalu piareeqquneqarput. Tukappiaqqat arfineq-marlunniit qulaaluanik ukiullit ukuusut Kian Johansen. Isorartunerulaarpoq uku nukarlerniit. Aap. Suu. Ortunnguaq Geisler Qaqortoq, Milu J. Frederiksen Nuuk, Mikisuluk Eliassen Ilulissat, Hans Peter Poulsen Uummannaq, Nikolaj Geisler Qaqortoq. Taakkua aamma niviarsiaqqat tikeriarpata tullinnguukkumaarput. Aap, aamma aana Knud Jensen. Qajaa qullarlugu inuttalerlugu qummut majuuppaat. Alutornarluinnarput. Naasuligu ingerlavoq. Ninangajaakkaluarsimasoq. Aap, niviarsiaqqat ilaat parruteqataasoq suli ingerlarpaluppoq. Imaluunniit utoqqatserpunga nukappiaqqat, nukappiaraaqqat. Ilaat. Ikkarlummik ikkarlikkunarpoq. Aana. Immaqa putsumik tammaaluarsimasoq. Tassa qaannamik timersuuteqarnerup nuannissusaata ilaat meerannguaninngaanniit peqataasoqartarmat ilaa. Aap, suu. Inornartutut misinnarsinnaasarami kisianni meeqqat peqataatillugit imatut eqqarsalersitsisoqartarami sapinngillat. Aap. Tassa taamaakkami. Tassa ilanngui ajugaassagasimagaluarlutik qaangertikkaangamik arrattoortarami. Pingaartumik aamma ilissi qaannat kattuffianni ataqqinaammik ilaasortaallusi. Tamakkua meerannguit takugaangassi neriuuteqarluartarsimassagusi. Tassami taamaappoq. Tassa mikisunnguunerminninngaanniit aallartikkaangamik. Tassa nalunarneq ajorpoq ingerlatiinnarunikku tassa pikkorissunngortussat. Tulluusimaarnaqaat. Aap. Aana. Iluliusannguaq apungajariarlugu saneqquppaa. Ingerlarujoorpoq. Putsumik tammarsimanissaq taariarakku eqqaalerpara uanga aamma putsumik tammarnikuullunga. Paamiuni unammilluta, iligikkaarluta marrulluta. Nalunaaqutaq tiisoqarsimagunannginnami imaluunniit qanoq pisimanerpoq. Katataalaarnikuullunga siullerninngaanniit. Tammariataarama. Sunaaffa sanguffissaq nalunaaqutaqanngitsoq qaangiinnarlugu siumut ingerlaannarsimallugu. Naa. Kisianni nalornilerlunga uteriarlunga aatsaat sanguffissakkut sangullunga ilakka malippakka. Aakani qasuersorujoorpoq. Aap. Anersaartuataarpoq. Aap, tassa qajartortaleqqaajusimagami pakkutaqarpoq, tassa kingunereqquteqarpoq. Tassa aamma isumannannginnerussammata taamatut pakkutaqartinneqartarput. Aammalu pinngitsaaliissutaavarput taquteqarnissaat. Ilulissani qajartorujuulerpoq takanna. Nukappiaqqani sisamaniit arfinilinni ukiulinni Nico M. Frederiksen, Qaqortoq. Maannarpoq. Sukkatsippoq. Ii, sukkatsippoq. Apuuffissanik takullugu. Tassa apuulluinnalerpoq. Nico M. Frederiksen, Qaqortoq. Aap, apuuppoq. Aap, tassa Nico M. Frederiksen apuutereermat. Tullinnguupput niviarsiaqqat arfineq-marlunninngaanniit qulingiluanik ukiullit. Tassa ukua unammissapput. Naatsumik parrunneq Simigaq Broberg, Ilulissat, Ivalu D. Larsen, Qaqortoq, Arnannguaq Jensen Petersen, Ilulissat, taavalu Kakillarnaq Jakobsen, Qaqortoq. Tassa niviarsiaqqat arfineq-marlunninngaanniit qulingiluanik ukiullit. Parruffiissavaat Nuunnguup avataatungaaninngaanniit maanga apuuttarfimmut. Tassa taanna nukarliit parruffianni takinerulaarpoq. Tassa ilarput eqqaassagaanni tassa pujorpoq kisianni soorluuna qaammariartulaartoq. Suu, ullaaq manna maannaqqaarat putsernerugami. Aap. Ja. Tassa pujoriartulaarpoq. Tassa ulluni kingullerni unnuakkut putsilertarami massakkut sivisunerusumik pujorpoq. Kisianni qaammariartorami tassa puigortussaassaaq. Parruttussat aallarfissaminnut ingerlapput. Meeqqani nukarlerninngaanniit isorartuneruvoq uku massakkut aallartussat. Aap. Taava parruttut ingerlanerani akunnattuussagutta ippassaq allulaariaqattaarnermi angusat imaluunniit ippassaanili allulaariaqattaarneq aallartikkami angusat tamakkiisut nalunaarutigissavagut. Taamaappoq. Aamma pingaaruteqarpoq eqqartuiffigissallugit tassa qaannamik unammersuarneq aallartimmat. Unamminerit maani oqaluffiup ataani ingerlanneqartut saniatigut hallimi allunaariaqattaarnerit ingerlanneqarput. Taava tassanngaanniit tigulaariumaarpugut. Qujanartumillu aamma qaannap kattuffianni ataqqinaammik ilaasortaq Jens Erik Amundsen allunaariaqattaartunik malinnaavoq, malinnaasimavoq. Tamanna pillugu aamma itisiliinissamut oqaloqatigiumaarpat ilaa. Aap. Ja. Tassa akunnattuullariarutta parruttut aallakaaneri akunnattuulaariarpata taaguissaagut aammalu Jens Erik Amundsen apersorlugu. Niviarsiaqqat avammukaasiorsipput. Allunaariaqattaarnermi angussat tassa sorpassuarnik eqqartuiffissaqqittorpassuaqarpoq ilaa. Aap. Suu. Nuaarsuttaasannguaq timmut atorlugu illuatungiliullugu puttarullu illuatungaani. Aap, tassa parruttussat aallarfissaminnut apuulluinnalerput. Tassa niviarsiaqqat arfineq-marlunninngaanniit qulingiluanik ukiullit taakku naammasseriarpata tullinnguutissapput nukappiarartai. Niviarsiaqqat pereernissaannut Kian Johansen, Ilulissat, Niilas Enoksen, Nuuk, Ortunnguaq Kaasta, Qaqortoq, Miilu Jørgen Frederiksen, Nuuk, Mikisuluk Eliassen, Ilulissat, Hans Peter Poulsen, Nuuk, Nikolaj Kaasta, Qaqortoq. Taakkua aamma piareersarsinnaapput. Tassa umiatsiaqqat aallartitsiussat. Imaat atii taajornissaanut taajoqqilerpakka peqataanersut ersinnginnami iluamik, tassa putsingaatsiarami aallartussat ersigunnaaliipput takusinnaarpianngilagut kisianni umiatsiaaqqaninngaanniit nalunaarutigineqartarpoq unammisut sumut killinnersut taava atitsinniittut aaqqissuisut avammut nalunaarutigisarpaat tulleriit qanoq inissisimanersut. Unammisussap saniatigut umiatsiaaqqat ikiuuttut avataatungaaniipput, taakku qujanavikkunarput pissutigalugu massuma eqqaa kassoqannginnissaa iluliaqannginnissaalu immaqa eqqumaffiginiarlugu unammisussat ingerlaarfissaat nakkutigivaat. Maani oqaluffiup ataani tassa ullaaq manna aallartillualaavipput naatsumik parruttoqarmat inuit assut qiimapput. Sapinngisamik una massakkut parruffigisaa aamma putseraluartoq. Tamarmik ersikkami tassa isiginnaariat periarfissaqarput maanngaanniit ammukarlutik peqataasut malinnaaffigisinnaassallugit. Aap, tassa. Tassa utaqqilaartarpugut ilaatigut, qaannani paarlaattoqarnera pissutaasarami. Taakku piariiliipput. Kingulleq. Ammukarami. Umiatsiaq. Aappaalaartunik, erfalaasunik malinneqartussaavoq. Taakku aallarfissaanut inissikkiartorpoq, siullinngoriartorpoq. Atii, taajulerpakka, talitik qullanaartassuaat. Tassa ukuusut. Arfineq-marlunnik, qulaaluanik ukiulinni, niviarsiaqqani peqataasussat, Simiingaq Broberg. Ivalu T. Larsen, Qaqortoq. Tassa atitik taaneqaraangata paatitik Arnannguaq Jensen qullartarpaat. Petersen, Ilulissat. Kakillarnaq Jakobsen, Qaqortoq. Aap. Kisitsilerpunga aallarnissaanut. Fem, fire, tre, to, en. Aallarniatsi! Aap, tassa niviarsiaqqat arfineq-marlunninngaanniit qulingiluanik ukiullit aallarput. Aallartinneqarput. Aakkua marluk ingerlaannavik siuarput. Siorna tungaani umiatsiaq erfalasulik taanna tassa malillugu ingerlaartussaapput. Aakkua siulersortaasut marluk unammillutik apuunnialerunarput. Kisianni aappaa pakkutaqarpoq. Tassa pakkutaqarluni aarriinnarnerusarami. Ataatsikkut apuunnialerunarpoq immaqa kinamita siulliussua. Soorlu una Qaqortumik qajalik siuartoq. Nummer 8. Aap, siulliorpaluppoq. Nummer 8, Arnannguaq Jensen Petersen, Ilulissat. Aap, tassa Arnannguaq Jensen Petersen Ilulissaninngaanneersoq siulliorpaluppoq. Nikkut, nummer 9, nummer 10-lu, sanileri. Tassa nummer 9, Kakillarnaq Jakobsen, tulliorpasippoq siullermut. Nummer 5-ikkut 9-lu. Iuqqilluarpalupput. 5-ikkut 9-lu unammipput, tassa nummer 5-itut normoqarpoq Simigaq Broberg, Ilulissat. tassa timaaninngaanniit. Aap, unammersuarput. Qiimmassarneqarput. Arnannguaq Jensen tikiliippoq. Tassa Arnannguaq Jensen Petersen Ilulissaninngaanneersoq. Ajugaalluni massakkut tassa apuuppoq. Tikiliinnermilu tulanermi siullinngortoqariasaarpoq. Kisianni ataatsikkut tassa pajaramik. Oqaatigineqarpoq. Apuutiliivilluni qaangerneqarsimasoq. Kakillarneq. Qaqortuminngaanniit. Tassa massakkut Kakillarnaq Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq apuuppoq. Ukua paasilaartariaqarpagut. Ja, tulleriinneri siulliit tikittut. Nummer 1-inngorpoq. Simingaq Broberg, tassa tulaliinnermi. Aap. Piffissamut tulanermi saneqquteriataaramiuk. Nummer 2-nngorluni. Tassa Arnannguaq tikiliivissoq Simingaq tunuaninngaanniit. Nummer 3-nngorluni. Angugamiuk. Kakillarnaq Jakobsen, Qaqortoq. Tassa imaappoq. Paggatsitsip. Niviarsiaqqani arfineq-marlunninngaanniit qulingiluanik ukiulinni naatigut paarrunnermi pissartanngorpoq Simigaq Broberg Ilulissat. Nummer 2-nngorluni Arnannguaq Jensen Petersen Ilulissat. Taava nummer 3-nngorluni Kakillarnaq Jakobsen Qaqortoq. Taava Ivalu Larsen. Aap, takusinnaavarput aamma Ivalu. Sikkiartuataarpoq. Aap, tassa apuuffissamut ingerlaarpoq Ivalu Larsen Qaqortoq. Ukioqqortusiartortillugit sukkasoorujussuanngulerput ilaa. Aap, suu, tassa taamaattarami. Tassa aamma ullut unammisoorujussuanngortaramik. Suu, ullup sinnerani aamma naatsumut parruttussat. Angajullinngoriartuarnerit malillugit pissanganarsiartortussaagami. Suu, tassa ilaa. Taamaappoq, suu. Tassa qaannamut unammersuarneq aallartimmat parrunneq siulliusussaagaluarami kisianni ullumikkut ingerlanneqarpoq. Aap. Suu. Tassa qaannat nassiunnerini kukkusoqarsimagami taamaalilluni taakkua qaannat ingerlanneqarsimagamik eqqumiilaartumut. Kisianni tassa sanersortaammut aamma ilaatillugit tikiunneqarput. Ja. Ja. Ikiulaarlugit tunuaninngaanniit sangutiallattaalaarsinnaavasi. Aana Ivalu Larsen tassa apuuffissamut apuukkiartuaarput. Kian Johansen, Ilulissat. Aana. Ilak Silarsen, Nuuk. Ivalu Larsen nukinnik tamaasa atorlugit apuukkiartorpoq. Frederiksen, Nuuk. Mikisuluk Eliassen, Ilulissat. Hans Peter Poulsen, Uummannaq. Nikolaj Geisler, Qaqortoq. Ivalu T. Larsen, Qaqortoq, apuulluinnalerpoq. Aajuna siulliullugu tikiliivittoq, Qaqortuminngaanneersoq. Ivalu T. Larsen, aap. Aap, apuuppoq nummer 4-nngorluni, Ivalu T. Larsen, Qaqortoq. Tassa taakku parruteqatigiit naammassipput. Tullinnguupput nukappiaqqat arfineq-marlunni qulingiluanik ukiullit. Aap. Tassa piareeqquneqarput. Immaqa piareersarneranni nipilersulaarsinnaavugut. Tassa nukappiaqqat arfineq-marlunniit qulingiluat tungaanut unammisussat piareersarnerat nalaani nipilersuutinnguamik immaqa akunniliisuugutta. Teknikeerput Inunnguaq piareersimasuuteqassooq.